Parlamentu Nasionál husu ba Ministériu Saúde tenke tau asuntu urjente ba moras rabies ne'ebé fó ameasa boot ba sidadaun sira iha rai-laran. Segunda-feira ne'e, liuhusi plenária Parlamentu Nasionál levanta foin lalais ne'e, vírus rabies ne'e ho penyakit anjing gila hamate ona ema na'in rua husi RAEOA, nune'e rekomenda ba governu tenke halo kontrolu maka'as iha portu entrada sira, hanesan Portu Dili, fronteira terrestre, iha munisípiu fronteira sira, labele importa animál husi Indonézia. Tuirmai akompaña deklarasaun deputadu sira liga ho moras rabies ne'ebé hahú hamate ona timoroan na'in rua ne'e. Bele halo kontrolu maka'as iha portu no mós iha fronteira, liuliu batas hanesan Passabe ne'e risku tebes ho Kefa, ho NTT, no mós antisipa mós ho munisípiu seluk, hanesan munisípiu Covalima, no mós munisípiu Bobonaro, ne'ebé mak batas ne'e terrestre de'it, ida-ne'e afeta maka'as ba ita, se kuandu ita la kontrola animál sira-ne'e. I depois, segundu mós rekomendasaun ba servisu integradu husi liñas ministeriais sira, ministérius relevantes, atu bele prevene situasaun ida-ne'e, atu nune'e labele, vírus ida-ne'e labele hada'et ba populasaun seluk, tantu iha Passabe, iha RAEOA, no mós iha Bobonaro, iha Covalima, i inklui Timor laran tomak. I tata, asu tata primeiru ne'e husi Passabe. I agora daudaun kontamina ona to'o Oesilo i Pante Makasar. Totál kazu ne'ebé horisehik loraik ha'u akompaña 25 ona. Husu ba Prezidente Autoridade RAEOA atu kolabora ho nasionál, liuliu ministériu relevante, hanesan Ministériu Saúde, Ministériu Agrikultura, Ministériu Estatál no Ministériu Interiór, liuliu PNTL. Hodi alerta lalais atu halo operasaun ba komunidade i família ne'ebé iha asu atu halo vasinasaun iha territóriu tomak, liuliu iha Oekusi, hodi hetan prevensaun husi vírus agora daudaun iha hela. Karik akontese duni Oekusi mai, halo nu'usá para governu bele funsiona hodi di'ak ita-nia doutór animál nian ne'e. Doutór animál nian mós iha pekuária sira iha. Ne'e la'ós entrega fila fali ba iha Ministériu Saúde ne'e ema nian lae. Mas buat doutór animál nian iha. Para bele tun ba baze kontrola be animál sira para bele hetan vasina halo nu'usá ne'e só doutór animál bele hatene ida-ne'e. Doutór ema nian labele hatene doutór animál nian lae. Ne'e presiza be ita governu ne'e tenke valoriza servisu pekuária sira ne'ebé agora iha. Iha Ministériu Agrikultura ne'ebá ne'e, pekuária ne'ebá ne'e hanesan ninia servisu la halo. Mesak doutór espesiál, doutór animál nian ne'e. La'ós doutór ba animál lae, doutór ba animál nian. Ne'e mesak ema espesiál ida ne'ebá. Timoroan espesiál barak loos ne'ebá iha ne'ebá ne'e. Maibé ita-nia governu mak tenke halo nu'usá para bele fasilita sira. Dignifika sira, bele lori sira para bele hodi tau matan ba buat ida dehan moras ida be foin mosu ne'e. Ke akontese iha Oekusi, Oekusi daudaun agora ne'e hanesan ohin deputada Mary Barito foti, mate na'in rua ona, ne'ebé husu ba ministériu relevante atu haree ida-ne'e hodi di'ak. Husu mós ba ministériu relevante atu haree took asu sira ne'ebé ke ita-nia komunidade sira hakiak mós bele, se bele, kesi asu sira-ne'e ka tau asu sira-ne'e iha fatin ne'ebé ke di'ak, tanba asu sira kuandu husik arbiru mós asu sira-ne'e bele tata ema nia, ita-nia ema sira kolaborar ki'ikoan sira, ida-ne'e mós bele afeta mós ba ita-nia ema sira-ne'e. Husu ba ministériu relevante para atu haree mós asuntu ida-ne'e sira tanba anjing gila kuandu mosu de'it ke kada vez bele ba afeta ba iha munisípiu sira-ne'e hotu, liuliu ba iha batas sira ne'ebá, tanba dala ruma asu sira ne'ebé ke ema hatama husi liur mai dala ruma ida-ne'e mak fó moras sira-ne'e, lori tama fila fali mai ita la hatene keta tama to'o tiha mai Dili sira-ne'e, karik ita la hatene, ida-ne'e husu ba ministériu relevante atu toma atensaun sériu ba iha asuntu sira hanesan. Tuir dadus ne'ebé iha, iha ona asu hamutuk lima maka afeta vírus rabies, maibé iha asu ida de'it mak hetan vasinasaun husi médiku animál, no haat seluk la konsege halo vasinasaun. Nune'e haat seluk ne'ebé la konsege simu vasinasaun ne'e mak bele afeta to'o sidadaun sira, no iha ona ema na'in 21, maibé rua mak mate, hafoin transfere mai iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Dili. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.